Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian istri-istri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kelima adalah Safiyah binti Huyai bin Akhtab. Safiyah binti Huyai bin Akhtab ini adalah istri Nabi kita yang mempunyai beberapa keistimewaan. Jadi bini-bini Nabi, istri-istri Nabi, masing-masing ada mempunyai keistimewaan. Nah, di antara keistimewaan Safiyah, nggih, itu di antaranya yang pertama, wa kanat sayyidatan. Safiyah binti Huyai ini adalah sayyidah. Sayyidah itu artinya urang nang berdarah biru, urang nang keturunan harat. Sayyidah, sayyidatan, penghulu perempuan. Mengapa? Lianna abaha Sayyidun Nadir wa ummuha min Bani Quraizah. Nah, jadi Safiyah binti Huyai, bini Nabi ini, sidin beisi abah, abah itu Sayyid Bani Nadir, anu pemimpin Bani Nadir. Gitu. Kalau kita baca sejarah, urang Yahudi di Madinah itu ada tiga suku. Nggih, satu ada namanya Bani Nadir. Bani Nadir. Bani Nadir itu kada jauh lawan Quba. Dinta. Ada kalau ziarah di Madinah, Masjid Quba jar. Nggih, dapat pahala umrah. Dapat pahala umrah. Jadi umrahnya urang Madinah itu ziarah ke Masjid Quba. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidin sering ke Masjid Quba itu yaumus sabti, hari Sabtu. Hari Jumat kan sembahyang Jumat nih. Nah, besoknya Nabi kita ziarah ke Quba, ima-ima rakiban wa ima-ima masyian. Ada kalanya Nabi betunggangan, ada kalanya Nabi bejalan. Nah, dinta. Nah, itulah keistimewaan Masjid Quba, masjid pemulaan yang dibangun Nabi. Masjid Quba sama pahala ibadah umrah. Ternyata kita gin bersyukur jua, sekalipun kita kada di Makkah, kada di Madinah, kita tinggal di Banjar, nggih. Anu, Banjar ini ada dua, ada Banjar mutlak, ada Banjar muqayyad. Banjar mutlak, ya Banjar. Banjar muqayyad, Banjarbaru lawan Banjarmasin. Nah, itu muqayyad, bekait baru itu nah, bekait masin. Nah, dinta. Nah, kita tinggal di Banjar, alhamdulillah ada amalan, insya Allah sebanding dengan pahala umroh. Nggih, apa tuh? Sembahyang berjamaah, lalu duduk-duduk mahadang isyraq dua rakaat, usahakan jangan kada beisyraq. Nggih, isyraq, sembahyang isyraq dua rakaat. Nah, mahadang-hadang kita maisi pembacaan, pengajian, itu. Nah, insya Allah kita duduk-duduk semacam ini, insya Allah mudahan dapat pahala umroh. Gitu. Cangkal-cangkal kaya ini. Gitu. Jadi padilah umrah, padilah umrah. Nang kaya urang di Madinah jua. Gitu. Umrah, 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 umrah jar. Sakalinya ziarah ka Quba. Nah, dinta. Kita dintu jua. Dinta. Ayo, umanya umrah, kita umrah. Hai, daftar aja balum. Anu, Masjid Nurul Falah. Umrahnya ke sini. Dapat padilah umrah, insya Allah. Nah, ditata. Nah, jadi dari Masjid Quba itu kada jauh adanya namanya Bani Nadir. Nah, lihat di peta-peta bahari gitu. Nah, dari Bani Nadir itu kada jauh, nggih, entah tarik ke mana, itu Bani Quraizah. Jadi Bani Nadir kelompok Yahudi, Bani Quraizah itu pun kelompok Yahudi. Nah, ada yang ketiga namanya Qainuqa. Nggih, Bani Qainuqa. Jadi Qainuqa ini termasuk kelompok orang Yahudi. Nah, jadi tiga kelompok, Nadir, Quraizah, Qainuqa. Nggih. Nah, jadi oleh karena itu, Safiyah ini ternyata anak pemimpin Bani Nadir. Mama sidin buhan Bani Quraizah. Nah, ini satu. Anu, jadi sidin tuh sayyidah. Sayyidah, sidin keturunan Nabiullah Harun alaihissalam. Nah, cuman Nabi kada senang Safiyah itu disambat Yahudi. Nabi kada senang. Menjaga perasaan si Safiyah gitu. Anu, Yahudi nih. Oh, sarik Nabi. Nah, Nabi kada senang disambat Yahudi gitu. Karena kalimat Yahudi itu barangkali agak kurang bagus. Nggih, agak kalimat itu munnya disambat agak menghinakan. Nabi kita menjaga perasaan Safiyah. Itulah cerdasnya Nabi. Nah, nomor satu, sidin ini sayyidah, mempunyai keturunan yang luar biasa. Yang kedua, keistimewaan Safiyah binti Huyai. Yang kedua, wa kanat jamilatan. Safiyah ini termasuk istri-istri Nabi, ibaratnya rupa itu termasuk rupa bungas. Sampai-sampai Aisyah tuh ada cemburu lawan siapa? Lawan Safiyah. Nah, sawat Aisyah cemburu lawan Safiyah, berarti Safiyah ni ibaratnya nilai 8 ke 9 kah? Tinggi nilai, rupa tuh langkar. Mengapa jadi Safiyah itu langkar rupa? Li'annaha min Bani Israil Al-Haruniyah. Sidin keturunan Bani Israel daripada jihad Nabi Harun. Oh, jadi sidin tuh Nabi Harun di atas. Nabi Harun keturunan Israel. Jadi ada Bani Israel, ada Bani Ismail. Nabi kawini Safiyah, maka menyatulah Bani Israel dengan Bani Ismail. Jadi oleh karena itu kita kada boleh mahinaakan urang Yahudi. Karena munnya menghinaakan urang Yahudi sama tahinaakan bini Nabi Muhammad yang bengaran Safiyah. Ini namanya siasah politik dakwah. Nah, dintu. Ketika Nabi Muhammad kawin lawan Safiyah, jadi urang-urang Yahudi itu ada harapan ganal memeluk agama Islam. Ibaratnya Wali Songo tuh mengawini anak raja. Ketika mengawini anak raja, otomatis rajanya masuk Islam, raja munnya masuk Islam, rakyatnya pun umpat masuk Islam. Ini namanya siasah, siasah dakwah namanya. Dintu. Jadi bujur jua, yang kita kada senang itu urang Yahudi nang menjajah ngitu nah, menjajah Palestina. Nah, akhlak karakter yang kada baik itu. Kalau urangnya kada boleh, kita seberataan Nabi Adam. Dintu. Kita kada boleh membenci urangnya. Cuma nang kita benci itu karakternya, sifat nang kada baiknya. Nah, dintu. Jadi harus bisa membedaakan mana urangnya, mana gawiannya. Sama itu. Sama itu akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekali lagi Safiyah itu beisi rupa bungas tinta. Cuma ulun lihat bungas itu ada dua. Ada bungas itu fisik, ada bungas itu non fisik. Nggih. Kalau bungas fisik itu namanya bin nazar. Ujar Ibnu Hajar bin nazar. Kalau bungas non fisik itu bil wasfi, dengan sifat karakter. Inta. Jadi ada bungas itu dengan mata. Nah, dengan mata. Berarti bin nazar ngarannya. Bungas bin nazar. Berarti biasanya kalau bungas dengan fisik itu biasanya mata ampunnya. Nah, gitu. Safiyah tuh bungas, dasar bungas lawan mata, mata memandang dasar bungas. Bini Nabi itu. Gitu. Rupa bungas tuh melihat inya guring taliur aja gin bungas. Melihat guring tuh nah taliur lah. Icangang gitu. Tatap langkar. Nah, nang kaya apa inya kurihing bangun lah bungas tuh dinta. Dinta. Cuma wayah ini kalau bungas fisik, bungas bin nazar dengan pandangan, wayah ini kayanya mudah diulah. Duit. Wayah ini ada istilah tutorial. Tutorial kah? Inta. Sumangka haja wayah ini bungas. Munnya bisa maitihi HP. Sumangka, sumangka dikarudunginya, dipupurinya, ditulis kaninginya, dicalak matainya, di kaya bungas sumangka. Nang kaya paguguling leh. Kaya apa manusia. Nah, gitu. Nah, cuma ulun pasan lawan bebinian nang hadir nang di tinda-tinda tu nah. Nggih, nang diisi laki. Ulun pasan, nggih, handak guring kah, bangun guring kah, usahaakan dua buting ja. Ni ulun lelaki nih. Nggih, bisi bini. Napa ya, dua buting ja jangan lingkah. Gincu lawan calak mata. Bebinian ai. Gincu lawan calak mata. Ni kada, begincu kada, becalak mata kada, mirip haruan kada beasam kamal. Jangan tersinggung. Kalas. Tahu jua kada iwak haruan. Iwak haruan tu munnya kada beasam kamal, sanga. Kada ada langkar sama sekali. Menghibit gin kada kepingin. Padahal rasa sama aja. Nah, itu ta. Jadi panting banget bebinian ai begincu lawan becalak mata tu. Ayu ja kada mandi dahulu. Cuma jangan lingkah gincu lawan calak mata. Kada tu bujur. Ulun ada beisi kaidah lalakian ai. Ni lalakian pulang nih. Bungasnya seorang istri itu tanda pemurahnya suami. Akur bebinian. Akur jar. Nah, berarti bini itu munnya kada bagus rupa, pian pamalar. Kada nukarakan gincu lawan calak mata. Nya belayan jua pang, bepupur kada bepupur. Nah, dinta, dia bini tukarakan pupur bebiji. Saurang mencium gin kalimpanan. Rapai. Nah, gitu. Jadi bini itu munnya bungas kita tanda pemurah. Nah, gitu. Bah, ada kegampangan. Nah, jadi bungas fisik kayaknya wayah ini kawa haja diulah. Dinta, sumangka haja bungas. Dinta. Cuma di dalam kitab tu ulun terdapat makruh jar maambil bini talalu bungas. Ada dua alasan. Satu, takabbarat ala zaujiha, bini tu sumbung lawan laki. Nang talalu bungas tu nah. Bungas banar. Nggih, inya sombong. Kita diancamnya. Abahnya ai tahun ini hampian mun kada kawa manukarakan kandaraan, apa nang ganal burit tu napa? Inmak, Inmik. Inmik, Inmak. Pian mun kada manukarakan Inmak tu tahun ini kita pisahan. Kaya tagantar lagi. Ulun ni abahnya ai talu kali balu, banyaknya nang handak. Wah, sombong, dasar sombong. Uma beri maras laki, tajual-jual kitab Ihya. Kada mayu. Hen. Atau lak bini kada sumbung, wa maddat uyunur rijal ilaiha. Laki-laki panjang mata ka bini saurang. Dibawa mami ayam, mambakso. Nah, pelayan mi ayam tumat mangijipi sambil itu nah. Umai panas hati. Belum lagi makan bakso. Menderendang sudah. Dintulah. Nah, nang paling langkar itu bungas yang kedua, bungas non fisik. Nang cantik itu datang dari mana? Dari hati. Napa ngarannya urang wahini manyambat inner beauty. Napakah artinya kada tahu jua. Anu cantik tuh dari ini nah, dari hati, dari dalam. Nah, dinto akhlak karakter. Itu nang bungas. Nah, dinto. Cuma Sofiyah ini bungas rupa, bungas akhlak. Kena kita lihat akhlak sidin. Dasar langkar, dasar bungas. Jadi kada rupa aja bungas, akhlak pun bungas. Bah, ada gagampangan itu ngarannya inak di mata, inak di hati. Dicangangi inak, ya kah? Di hati inak. Nya ada jua di mata bungas, cuma di hati hancur. Ya nang lagu Anang, hilang jiwaku separuh jar. Ujar Anang. Nah, itu biar langkar bini, biar bungas bini. Nah, cuma kelakuan kada bagus, selingkuh bini. Wah, aku jar Anang lawan Asanti aja. Wah, tahu di Asanti. Nah, masya Allah, tabarakallah. Han, itu ta. Jadi oleh karena itu si Sofiyah ini urangnya bungas, sayyidatan wa jamilatan, berdarah biru, hasab li hasabiha, keturunan harat, dan urangnya bungas li jamaliha, bungas. Dua sudah. Yang ketiga, yang ketiga, wa kanat halimatan. Safiyah itu urangnya halimah. Halimah ini bukan ngaran. Halimah itu karakter, sifat. Hilim, hilim. Halimatan tuh urangnya kada penyarikan. Lambat marah. Lambat marah. Dan seandainya marah, capat malupaakan. Kadada hikit, hikdun, dandam tuh kadada. Nah, dia kata, ini Halimah nih, masya Allah, lambat marah, capat malupaakan. Ini namanya halim, hilim, hilim. Nya ada ulun lihat di kitab Tambihul Gafilin, bahari belajar Tambihul Gafilin. Di dalam kitab Tambihul Gafilin tuh ada karakter manusia, ini kada nyinggung-nyinggung siapa, masing-masing ai merasa. Ada orang itu cepat marah, cuma cepat malupaakan. Sidin tuh mudah sarik. Bla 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 bla, oh, sarik itu lah. Itu imbah tuntung sarik, nak gini, anu, abah ke pasar. Han, mudil kaya kadada, mudil kaya kada lawas itu nah. Ada manusia kaya itu. Memang capat sarik. Cuma imbah sarik, situ sini jua mambawai ke warung. Ada karakter sama itu. Satu. Ada jua orang itu karakternya lambat marah. Orang tuh lambat marah. Cuma munnya sarik, nah, setengah bulan kada berewaan. Itu anu, dandamnya nih nah, mudil kaya takuat. Nya ada manusia itu memang inya kalau sarik lambat, cuma sekali sarik, nah, itik jadi diberi makan di sidin. Kurang alabiu bakalahi. Saikong kada bemasak nang bini, nang laki kada begawi. Bini maraju, laki maraju, itik kada diberi makani. Jadi ujar itik, napa salah kami? Bujur jua. Dosa kami itu apa? Kami hari-hari mahajan hintalu. Padas-padas burit. Burit itik. Hanya dasarnya urang bakalahi itu kaya urang kaapian kayanya. Kucing haja datang, cuma tasalah masuk nah. Kucing tu nah tasalah jam, urang jam makan. Ni jam bakalahi. Masuk kucing, ya nang tarabang ka lulungkang tu. Nang apa ngini jar. Nah, beri maras kucing, kaapian kucing. Urang bakalahi yo. Han, jadi ada manusia tu munnya sarik lambat. Cuma sakali sarik, hikitnya tu nah, dandamnya tu nah, sangkalnya tu nah, kuat banar. Ada manusia nang kaya itu. Nang papalingan tadi. Kalau tadi kan capat marah, cuma capat hilang. Kalau ini lambat marah, sakali sarik, anu kuat anunya, kada barawaannya kuat. Nah, ada manusia kaya itu ta. Nah, nomor tiga, ini kayaknya kada langkar nomor tiga nih. Nomor tiga tuh ada manusia tuh capat sarik, lambat hilangnya. Ini perasaan ulun, ya penyarikan ngarannya. Penyarikan tuh yang ini nih. Nggih. Sarik tuh capat, salah sadikit sarik. Cuma sakali sarik, lambat hanyar malupaakan. Ini penyarikan ngarannya, kada bagus ini. Kada bagus sama sekali. Nah, ada nang langkar. Papalingan nomor tiga pulang. Papalingan nomor tiga, lambat napa? Lambat sarik, capat malupaakan. Mudahan kita nomor ampat ngitu nah. Amin ya Allah. Han, itu ta. Anu sarik tuh lambat itu. Munnya sarik tumat ja. Tumat ja. Satumat ja. Nah, itu ta. Nah, ngitu ngarannya nang halimah-halimah tuh itu. Nang hilim-hilim tuh itu ta. Nah, itu ta. Jadi mudahan kita kawa karakter sama itu. Karakter tanah, karakter air. Ya kah? Kawa sabar, kawa baalah. Itu hebatnya luar biasa. Nah, kita lihat keistimewaan Sofiyah masalah kada panyarikan. Wa ruwiya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala ala Safiyah. Diriwayatkan pernah suatu hari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk ke rumah Safiyah. Wa hiya tabki. Wauhal Safiyah ni menangis. Nah, itu pang bebinian tu lah. Itu, wa tabki, menangis. Itu. Faqala laha, lalu berkata Rasulullah kepada Safiyah, "Ma yubkiki, sesuatu apa yang menangiskan akan engkau?" Nah, Nabi Muhammad ni lawan bini jua langkar banar. Kita ni terkadang sama ini anak tuh nah manangis gitu. Nya ampih aja kaina jar. Han, ampih aja kaina jar. Ampih aja, parau suara. Gitu. Bini gitu jua nangis, napakah manangis, ampih aja kaina jar. Nah, jangan, jangan. Bini itu munnya manangis paraki. Napa, Deng? Balum nukar mie ayam, ujar. Nah, rupanya mie ayam balum tatukarakan. Anu lalakian ai, ni ilmu ulun pang lah, kada tahu tu pian. Gitu ta. Bini tu munnya maraju, manangis, kada ngalih kada. Paraki, imbah diparaki diragap. Ilmunya ilmu ragap ja. Gitu nah. Maaf ding lah, apa salah kaka? Salah banar, ujar. Itu ta. Ilmu ragap ja. Insya Allah ampihan bakalahi. Itu ta. Diragap, diragap, bini itu diragap. Minta. Apa menangis nih, apa nih, apa nih meraju nih? Maapakan kaka munnya salah. Oh, dinto. Ini kada, laki kada tahu menahu. Nyampi aja kena jar. Minta. Jangan kaya itu lalakian nih. Jangan minta. Jadi bini itu munnya manangis paraki, imbah paraki ragap. Ingatakan ada subuh ini kita ulihi ilmu ragap. Cuma ingatakan bini saurang lah, ingatakan. Jangan bini urang. Ah, dinta. Ma yubkika. Apa yang maulah manangis engkau? Ah, Nabi Muhammad ini perhatiannya luar biasa. Kada nang ampih aja kaina aja, kada dintu pang. Ampih aja banyu mata urang habis. Faqalat, berkata si Safiyah, balaghani anna Aisyata wa Hafsata, sampai ka ulun bahwasanya Aisyah dengan Hafsah. Nih Aisyah Hafsah nih ibaratnya bini Nabi, nih nang dua nih bestie banar. Anu kawan akrab. Itu tuh kawan akrab. Pian munnya melihat anu sejarah rumah Aisyah tuh nah. Rumah Aisyah, rumah Aisyah tuh ya menjadi makam Nabi Muhammad. Rumah Aisyah ngarannya. Pinta. Karena Aisyah pernah bermimpi, apa bermimpi yo, anu tiga buting bulan gugur ke rumah Siti Aisyah. Jadi bekisah lawan Abah Abu Bakar. Dinta. Cuma kada tahu jua, berjalan masa ternyata meninggal Nabi kita Muhammad. Sekalinya Nabi Muhammad berwasiat, di mana aku meninggal di situ aku dikubur. Nah, berarti Nabi bakubur di rumah Aisyah. Hanyar sadar. Ya nang Abu Bakar beucap, ujar Abu Bakar, inggih, hadza khairu aqmariki. Inilah sepaling bagus bulan-bulan engkau. Siapa? Nabi Muhammad. Nah, ketika itu meninggal siapa? Abu Bakar. Abu Bakar pun berwasiat bekubur parak Nabi 2 bulan sudah. Yang ketiga Sayyidina Umar bekubur di situ. Berarti kuburnya itu ada tiga. Nabi Muhammad, Abu Bakar, Sayyidina Umar. Inilah disebut namanya Akmar. Mimpi Siti Aisyah, rumah sidin keguguran tiga buting bulan. Nah, rumah Aisyah itu behampiran lawan masjid, Masjid Nabawi. Nggih, sebelah kiri masjid. Nah, muka masjid tu jalan. Di subarangan jalan itu rumah Hafsah. Berarti Hafsah lawan Aisyah tu besubarangan timbuk, besubarangan jalan. Dinta besubarangan jalan. Lawan dua ni akrab. Mangapa akrab? Saikung anak Abu Bakar, saikung anak Umar. Karena Abu Bakar Umar ni termasuk sahabat Nabi nang jarang memisahi Nabi pulang sama itu. Bahkan di dalam kitab Ibnu Majah, kami belajar Ibnu Majah, kaina munnya di padang mahsyar, bangkit pada padang mahsyar, kaina Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar daripada kubur itu, Nabi kita berjalan ke padang mahsyar, sebelah kanan Abu Bakar, sebelah kiri Sayyidina Umar. Nang kaya apa di dunia, dintu jua di akhirat. Nah, dintu jua. Mudahan kita ke padang mahsyar baimbai. Amin ya Allah. Nah, dintu nang kaya urang tulak haji, tulak umrah, dintu ke padang mahsyar sama itu jua, sama itu. Nah, bendiranya ada nah. Nah, bendira baimbai, baimbai. Tulak ke padang mahsyar baimbai. Dintu. Jadi munnya ada kawan sedikit pahala, ayo, ayo, ayo. Bebari, bebagi, dibagiakan. Guru, kawa kah pahala tu dibagi? Kawa. Ujar Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, pangarang Sumtu Durar, Maulid Al-Habsyi, dintu. Jadi ujar sidin, urang yang beisi murid lawan urang yang saleh, guru nang wali, itu kaina di negeri akhirat bisa takajut. Napa gerang jadi takajut? Nang iqra kitabak tu nah, baca catatan amal baik engkau. Ternyata ada bangun malam, ada beumrah, ada baca Quran sekian. Ai, rasa kadada menggawi ngini nih. Tasalah rapor kah? Tasalah anu, tasalah buku, itihi buku surang jua. Napa nih? Oh, sakalinya guru nang wali tadi babagi-bagi napa? Ya Allah ya Rabbi, ulun bangun malam, ulun katuju baca Quran, ulun rancak baumrah, tulung pahalanya bagiakan ka murid-murid ulun. Ulun kada rida saikung pun murid ulun masuk neraka. Madaha murid ni kada baamal. Cuma murid ni cinta lawan guru, katuju hadir di majelis ilmu. Itu ja amalannya. Nya pahala tu kaya duit. As-sawab fil akhirat kal fulus fid dunya. Pahala di negeri akhirat itu seperti duit di dunia. Kalau di dunia kawa bebagi duit, mengapa di akhirat kada kawa bebagi pahala? Gitu ta. Nah, dintu ta. Mudahan kita surga dapat syafaat paguruan, berkat syafaat urang salih, sidin pembangun malam, sidin panahajud, sidin panyadakah, sidin paibadah, sidin, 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 sidin. Sakalinya sidin bebagi pahala lawan murid. Nah, dintu ta. Jadi khalifah Nabi Muhammad kalo. Dintu ta. Jadi khalifah lawan guru itu cinta lawan Nabi Muhammad, inggih, kada kapingin kalo saurang ni nah mariputi Nabi. Nabi ni nah beurusan, Nabi ni nah beurusan memikirakan umatnya nang di neraka nang kaya apa bang keluar pada neraka. Nah, dintu maras Nabi, urang masukan berataan, masuk pang Nabi sudah. Dintu ta. Cuma Nabi keluar pulang, maipii nang kada masuk. Nah, dintu ta. Jadi kalau bahasa ulun, hidup ini mudahan jangan mariputi Nabi Muhammad. Dintu ta. Nggih, jangan mariputi Nabi. Karena munnya maksiat lalu ka neraka, berarti kita ni mariputi Nabi Muhammad ngarannya. Nah, dintu ta. Nah, dintu jua guru. Jadi guru ini jadi muin. Jadi muin tu urang nang membantu Nabi supaya nang ini barang kada diurus ngitu nah. Maras Nabi Muhammad tadudi-dudi masuk surga gara-gara maurus saurang. Nah, dintu ta. Jadi mudahan dosa diampuni Allah. Amin. Nah, si Hafsah dengan si Aisyah nggih baucap, ucapan tu maulah sakit hati. Napa gerang? Nahnu khairun min Safiyah. Kami lebih bagus daripada Safiyah. Nya ucapan ni kan girah. Ucapan ini adalah ucapan cemburu. Kan Aisyah cemburu kada? Cemburu Aisyah lawan Safiyah. Napa jadi cemburu? Safiyah bungas. Bungas Safiyah tu bungas. Langkar. Keturunan Nabi Harun. Keturunan Israel. Rupa tu langkar. Nah, dintu. Lalu kaluar gara ada cemburu, nahnu khairun min Safiyah, kami lebih bagus dari Safiyah. Nahnu banatu ammin Nabi wa azwaj Nabi. Kami ini anak-anak paman Nabi dan kami ini istri-istri Nabi. Oh, itukah penyebabnya? Qala, ujar Nabi, ala qulti lahunna. Anu Safiyah ai, kaina munnya badapat lawan Aisyah, badapat lawan Hafsah, badapat bini nang lain nang baucap nang kaya itu, ucapi jua. Ala qulti lahunna. Kaifa takunna khairan minni? Bebuhan hampian ni nah, mengapa merasa lebih bagus dari aku? Wa abi Harun wa ammi Musa wa zauji Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Aku beisi abah, abahku Harun. Kan datu sidin kan Nabi Harun. Jadi Safiyah binti Huyai itu naik ke atas itu Harun. Wa ammi, ulun beisi paman Musa, Nabi Musa. Kan Musa lawan Harun badua baading. Wa zauji Muhammadun, dan lakiku Nabi Muhammad. Abah Harun, paman Musa, laki Nabi Muhammad. Nabi Harun, abah Nabi Harun, paman Nabi Musa, laki Nabi Muhammad. Siapa nang kada untung nah? Safiyah. Safiyah yang untung. Mangapa garang? Beisi abah Nabi Harun, beisi paman Nabi Musa, beisi laki Nabi Muhammad. Inilah keistimewaan Safiyah. Tiga sudah. Yang keempat. Yang keempat, wa kanat aqilatan. Safiyah itu adalah bini Nabi Muhammad nang cerdas. Aqilah tu pintar. Nah, akil, akil, baakal, baakal, pintar. Bahasa anu sudah. Wa zamanu Khalifah Umar radhiyallahu an, pada zaman Khalifah Sayyidina Umar radhiyallahu an. Nggih. Atat jariyatun laha ila Umar. Oh, rupanya Safiyah ini ada beisi budak. Jariyah, jariyah. Anu, budak bini-bini, budak perempuan. Bahari itu ada budak. Nah, cuma sekarang sudah hilang kebudakan. Jadi budak hilang itu berkat agama Islam. Karena di dalam kitab fikih ada namanya babul itqi, bab memerdekaakan budak. Bab memerdekaakan budak. Nah, bahkan ada kafarat. Kafarat itu memerdekaakan budak. Jadi agama Islam tu begamatan menghilangkan adat nang bahari, nang kada bagus, masalah perbudakan manusia. Jadi berkat agama Islam perbudakan tu habis. Nah, cuma zaman Nabi tu masih ada. Nah, jadi si jariyah ini, nang budak perempuan ini adalah milik Safiyah. Sekalinya datang ke Umar, anu, beadu-adu, memfitnah. Nah, faqalat lahu, lalu berkata itu jariyah lahu Umar, ya Amiral Mukminin, wahai Amirul Mukminin, pemimpin orang beriman, inna Safiyah tuhibbus sabta wa tasilul yahuda. Anu, Safiyah itu kayaknya katuju hari Sabtu. Katuju hari Sabtu. Dan inya katuju mailangi urang Yahudi. Sampai ke Sayyidina Umar. Nggih, Sayyidina Umar ni cerdas urangnya jua, kada nang situ sini. Napa garang? Anu, kada temakan habar sapanggal aja. Ya, manusia tu bisa pandirnya aja, lalu diiihi, nah, kam tahulah, laki ikam malam tadi manjablay. Pada mana manjablay? Kimpis ban aja di muka warung jablay. Ban tu kimpis. Ulun pernah lawan almarhum abah ulun. Jadi abah ulun ni mangginii ulun saruan, nggih, babacaan ke kampung urang. Inta bahari bakandaraan, belum ada bisi mobil. Jadi waktu itu bulik pambacaan, anu, ban kempes. Bakandaraannya nah ban kempes, apa, malam, tangah malam sudah. Pukul 11, setengah 12 ngitu ta. Nah, dinta dikatuk rumah urang, urang kada membukai. Takutan kalo urang tangah malam ta, kalo maling kah, perampok kah. Dinta biar bangun jua urang, kada pinandu urang. Dinta. Iya, tuntun ai sampai ka warung jablay. Tahu jua kah di warung jablay? Jarang dibelai. Nah, dinta ulun ni bagamis-gamis besurban, singgah ulun ke warung jablay. Lalakian di warung jablay itu tahambur berataan. Sangkaannya ulun garu sikat. Bahari ada kalo garu sikat bahari. Nah, ini data. Tahambur pian. Lalakian di warung tu bukahan. Dinta sangka nu ulun macangan caramah sako. Imbah sampai ke warung Jablay, lalakian ni tahambur. Ada kumpaan lah juruan. Bet ini nah, ini nah. Kumpa anu, kumpa kandaraan. Jadi jar bubuhan Jablay, kadada bisi kumpa kami. Tidak. Nah, dinta. Iya, jalan mula ada rumah keluarga. Tu gin keluarga sepupu keberapa kah? Dinta, dikatok, rupanya dijinguk urang pinandu lawan abah ulun. Bukai urang. Dinta. Jadi jar urang kadini aja pian, Ji ai, anu kandaraan tinggal, bingkil kada ja buka. Bawa kandaraan ulun. Nggih, isuk atarakan. Iya, dinta. Lalu bulik membawa kandaraan urang ka rumah, kandaraan tinggal, isuk hanyar ka bingkil. Nah, dinta. Jadi Safiyah ini dihabarakan ulih budak, difitnah. Nah, jadi oleh karena itu kita jangan mendengar pandir urang itu taguk bulat. Paham baik lah? Munnya kita menanggar pandir taguk bulat, selesai. Bakalahi lagi bini. Bakalahi lagi bini. Lakimu manjablay, padahal kimpis blan aja di muka. Han dipadahkan manjablay. Nah, dintu bakalahi lagi bini. Si Umar pintar. Anak bailang Umar. Ujar Umar, "Safiyah, wahai bini Nabi Muhammad, ya amiral, ya ummal mukminin. Nggih, ulun umpat batakun bulih lah?" Nggih. Ujar Safiyah, apa gerang? Sampai ka ulun, apa nang bahabar ni budak ikam, jariyah ikam, pambantu ikam. Napa gerang? Ikam katuju hari Sabtu, kada senang hari Jumat. Nya kan hari raya urang Yahudi kan hari Sabtu. Kalau urang Nasrani hari Minggu, hari Ahad. Atau kalau kita urang Islam hari Jumat. Nah, gitu. Hari Jumat. Gitu. Hari Jumat. Kalau di sekolahan kita di pesantren, di pondok, anu liburnya hari Jumat. Kalau urang umum liburnya Sabtu Minggu atau Minggu. Nah, dinta. Berarti dalil menunjukkan dunia kita ini dikuasai oleh orang kafir. Kan itu tuh bahasanya. Nah, dinta. Nah, jadi Islam itu hari rayanya Jumat, orang Yahudi hari Sabtu, Nasrani hari Minggu. Dinto. Jadi Safiyah dihabarakan senang hari Sabtu, kada senang hari Jumat. Bujurlah Safiyah. Dan engkau mailangi orang-orang Yahudi. Bujurlah. Apa jawaban Safiyah? Ujar Safiyah, "Amma sabtu fa inni la uhibbu mundzu abdalaniyallahu bihi al-jum'ata. Wa ammal yahudu fa inni li fihim rahman fa ana asiluha." Hari Sabtu ulun saapa masuk Islam, belaki laki Nabi Muhammad, ulun senang hari Jumat, kada hari Sabtu. Allah ganti kesukaan ulun dengan hari Jumat, bukan hari Sabtu. Berarti jariyah itu berarti apa? Bedusta, maada-ada. Nah, ditata. Bedusta, maada-ada, ditata. Sekali lagi lah, kita orang Islam, inggih, hari Jumat tuh usahaakan lauk makan mun kawa di apa? Dinyamani, dinyamani. Supaya nampak hari Jumat itu terbeda dengan hari Ahad, terbeda dengan hari Sabtu. Nggih, mun kawa amalakan Fathul Muin. Mengapa garang? Setiap hari Jumat mun kawa makan daging. Munnya bisa. Munnya kada darah tinggi. Nah, itu daging. Bahkan munnya murah rajaki, tambahi yaumus sulasa, hari Selasa. Jadi Selasa dengan Jumat daging. Gitu. Guru, daging larang. Pintol. Ada aja pintol daging. Gitu. Apa nih umanya? Pintol daging. Nah, dintu. Masya Allah, tabarakallah. Nah, itu ta. Gitu. Ulun di pondok, memondok bahari, ulun munnya hari Jumat itu sarden. Biasanya iwak karing hintalu, hintalu iwak karing, iwak karing hintalu. Hintalu tuh kan praktis, iwak karing tuh praktis. Awit kalo tuh disangui kuitan, baras lawan hintalu, baras lawan iwak karing, tahan sebulan. Cuma maipik jua pang, apa nyakit gisbur, gatal di sekitar burit. Aduh, ada nang sampai ke gisbi, gisbi tuh gatal di sekitar biji. Sangkadi ngarannya. Nah, dintahan akibat nang hintalo iwak karing hidup. Cuma munnya Jumat bahari sardin, munnya Jumat bahari ayam. Punya hari Jumat tuh dasar makanan tuh tenyaman. Ulun kada senang hari Sabtu melebihi daripada hari Jumat. Ulun senang Jumat. Berarti jariah ulun tuh berdusta lawan pian. Ana adapun ulun mailangi urang Yahudi, nah itu bujur. Nah, jadi dusta tuh munnya becampur bujur. Harat ngini nih, bisa percaya urang didusta karena bujurnya ada. Munnya dusta tunggal, kada percaya urang. Munnya dusta becampur bujur, bisa tataguk sunyaan. Nah, pintarnya urang bepandir tah. Nah, ulun ini ada kaluarga kalo. Jadi ngaran kaluarga, maulah ulun kada mailangi kaluarga ulun. Bujur, cerdas, pintar. Nah, bulik Sayyidina Umar. Ketika bulik Sayyidina Umar, summa qalat lil jariyah, "Ma hamalaki ala ma sana'ti?" Apa ikam? Sesuatu apa yang mendorong ikam berdusta, maada-ada, bahkan bekisah lawan Umar? Apa yang mendorong engkau? Qalat, ujar jariyah, asyaitan. Syaitan. Kan bisa banget kada nyalahkan diri. Syaitan, Bang. Qalat, ujar nang si Sofiyah, "Idhhabi fa anti hurratun." Ikam keluar pada rumahku, ikam aku merdikaakan. Wih, bersihnya hati. Ikam merdika. Keluar pada rumah, ikam merdika. Ikam ampih jadi budak. Ah, diteta. Kada hakun sih menggaduh syaitan jua. Diteta. Nah, yang terakhir, yang terakhir. Yang kelima, wa kanat mubasyaratan. Yang kelima keistimewaan Safiyah adalah mubasyarah. Mubasyarah itu orang yang diberi habar gembira. Macangan balaki laki Nabi Muhammad. Jadi Ummul Mukminin. Wa kanat Safiyah qad ra'at fil manam. Safiyah pernah bemimpi waktu guring. Guring tuh bemimpi. Anna qamaran waqa'a fi hijriha. Bulan gugur pada asuhannya, pada rumahnya. Hijriha, rumah bisa, asuhan bisa. Jadi bulan tuh gugur ke rumah sidin, gugur ke asuhan sidin. Fadzakarat dzalika li abiha. Maka Safiyah ni bakisah lawan abah. Nang Huyai, Huyai tadi. Nang pembakalnya Bani Nadir. Bah, ulun ni bahai bamimpi bulan gugur ka rumah ulun. Bulan gugur kahunjuran ulun. Sakalinya fadaraba wajhaha, abahnya menampiling ke muha anak, darbatan, akan satu pukulan, asarat fihi, yang menjadiakan bakas biru, menjadi bakas di pipinya si Safiyah. Nah, jadi Safiyah itu bungas, cuma ada tanda model kaya anu apa yu, anu karena biru ya rajin lah, kaya urang tahangkup tadi biru kalo. Nah, di itu ada tanda, ada asar. Nah, di itu jadi sama itu. Wa qala innaki la tamuddiyanna unuqaka ila an takuni inda malikil Arab. Ikam ini Safiyah ai, berarti macangan jadi bini urang raja Arab. Nya kan Arab itu kan tahunnya tahun kamariah. Bida dengan urang Ajam, Yahudi itu kan Ajam. Tahunnya itu tahun Samsiah. Tahun Samsiah. Inta. Bahari ada, bahari almanak. Nggih, jadi almarhum Guru Ibad, sidin senang almanak itu, almanak itu Arab yang diganali, Arab yang diganali nang kamariah, kamariah, nang hidup satu, hidup dua, nang yang halus di higa tu kada Arab. Apa ngata? Januari Februari itu kelindir apa? Mesihi. Mesihi. Jadi Mesihi itu halus. Kalau kita jujur, almanak-almanak yang ada, yang ganal tuh yang mana? Mesihi. Yang Arab halus. Jadi kita terkadang kada tahu di tanggal Arab, yang tahu tuh tanggal Mesihi. Apalagi pian gajian pensiunan, hafal banget tanggal Mesihi. Nah, ini tata. Jadi almarhum Guru Ibad tuh jar bahari sidin senang almanak itu bulan Arab yang ganal, yang halusnya Mesihi. Almanak-almanak nang banyak beredar Mesihi yang ganal, bulan Arab yang, mudahan paham insyaallah. Nah, dinta. Sama ita. Lawan sebuting lagi, ulun senang almanak itu kada minggu, tulisannya Ahad. Dan pian munnya maulah undangan kawin, kawin anak, kawin cucu nih, usahaakan tulisannya Ahad, jangan Minggu. Ahad itu ngaran Tuhan. Ahad, qul huwallahu ahad. Kadada pang qul huwallahu minggu. Minggu tu mingguis bahasa Portugal, artinya Tuhan urang sebelah. Gitu. Ulun pernah tabaca majalah Nabawi. Itu bahasa Portugal kah Portugis kah? Sama ai lih. Gitu. Buhan Ronaldo. Tahu jua di Ronaldo. Nah, gitu ta. Kan? Jadi ikam ni macangan jadi bini Malikil Arab. Kada tahu sakalinya jadi bini Nabi Muhammad. Inilah mubasyarah namanya. Falam yazal asar biha, senantiasa bakas tamparan muha kuitan tu nah. Hatta ata biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai kawin lawan Nabi. Bahkan Nabi pernah bertanya, fasa'alaha an dzalika fa akhbarathul khabara. Anu Safiyah, ampun maaf Safiyah lah, ujar Nabi, ikam ni bungas rupa, rupa cantik. Cuma apa nih di pipi ni nah biru? Apa ngini? Anu ulun ditampiling abah gara-gara ulun bemimpi bulan itu gugur ka rumah ulun, bulan itu gugur ka hunjuran ulun, tapuk tampiling abah. Berarti ikam kena macangan kawin lawan Malikil Arab, rajanya Arab. Siapa? Ternyata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah keistimewaan Safiyah mubasyarah. Safiyah itu Sayyidah, Safiyah itu Jamilah, Safiyah itu Halimah, Safiyah itu Aqilah, Safiyah itu mubasyarah. Lima keistimewaan bini Nabi Muhammad yang bangaran Safiyah. Mudahan kita sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji. Mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan makhluk, jangan ada hutang lawan Allah. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha si'al karami ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami Rabbi fanfa'na wahdinal husna matihim wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat. Amin.